Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 20 Zen 2025. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, wit segon lyetnan sorti Lafors Defans Sesel in ganny komisyonnen pour vin lyetnan, sa ti fer dan en seremoni State House bomaten. Seychelles People's National Movement, SPNM, in anrezistre ofisyelman konman en parti politik, i uityenm parti ki'n anrezistre. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, pe kontinyen dir ki i ti annan permisyon pour annan zarm kot li. Touzour dan bilten, byento servis Kordgard Anse aux Pins pou bouz dan son vye batiman an rezilta serten problenm striktirel avek sa enn pli nouvo. Nou pas lo bann detay aprezan. Wit segon lyetnan sorti Lafors Defans Sesel in ganny promote pour vin lyetnan. Sa ti fer dan en seremoni promosyon State House bomaten. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki ti remet zot zot nouvo grad dan prezans bann o zofisye Lafors Defans e fanmir bann nouvo lyetnan. Jonathan Rose i parmi sa wit segon lyetnan dan Lafors Defans Sesel ki ti'n ganny promote pour vin en lyetnan. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Mazor Zeneral Michael Rosette, ki ti remet li son nouvo grad ansanm avek lezot. Sa ti dan prezans bann o zofisye Lafors Defans e fanmir bann nouvo lyetnan. Lyetnan Jonathan Rose, ki'n zwenn Lafors Defans an 2016, i dekrir son parkour ziska ozordi. I pa en parkour ki fasil. I annan bokou keksoz ki nou pas ladan. Pa zis fizikman, me zot teste ou emotionally as well. Me selman, mersi pour sa parkour konmsi ki'n kapab fer nou vin sa ki nou ete ozordi. Mon kapab dir mon fyer. Mon fyer en pe letan ki mon travay. Ek mon bann koleg osi, nou konnen kwa ki nou pas ladan. Bokou travay, bokou ki nou pa dan lakour souvan, me selman nou fer tou pour nou kapab fer nou fanmir osi, tou dimoun, tou lepep proud. Mon laspirasyon pour lavenir, in terms of career, pour le moman mon en first officer aboard nou Dornier aircraft. E se sa, mon kapab vin en captain aboard nou avyon. Lyetnan Lafors Defans Sesel i dir sa promosyon i vin apre 4 an servis, me ki sa i depan osi lo ou performans. Pour Lyetnan Daniel Sanguillon, li in dir ki pour li i en loner pour vin en lyetnan dan lafors e an lavenir i anvi devlop son konpetans plis. Annefe, mon parkour, mon'n toultan pandan sa 8 an ki mon la dan lafors, mon'n toultan kot headquarters larme, kot mon'n deservi dan diferan departman. Ziska prezan mon pe ansarz kominikasyon li menm dan lafors. Pour lefitir, mon plizoumwen anvi pourswiv mon karyer akademik e osi bann rol, pran bann rol pli enportan dan lafors e osi bann kors militerman ki annan. So, kontinyen devlope e acquire plis skills e nivo ledikasyon osi pli o. Sa promosyon ki vedir pour ou? Sa promosyon i vedir ki komann li menm in krwar dan nou pour nou kontinyen gid bann zonm ki anba nou komann. E osi pour mwan menm i en loner pour ariv en lyetnan dan lafors. Pandan seremoni, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in met lanfaz lo lenportans responsabilite ki Lafors Defans i annan pour pei. So, komansman menm, mon anvi dir zot ankor enn fwa felisitasyon e tou bonn sans dan nenport ki landrwa kot zot pou annan responsabilite e pou annan bann lenstans kot zot pou annan komann. Alors, mon swete ki a tou moman zot ava fer zot travay avek sa disiplin ki ganny demande avek zot e ki a tou moman zot ava toultan pe servi nou pei Sesel. Parski zot sermantasyon, letan zot ti sermante, ti anver Sesel, pour zot protez Sesel e pour zot a tou moman met Sesel premye. Devan zot i annan en karyer. Zot in deza anbark lo bon semen. E demen se zot ki pou pran komann nou Lafors Defans. Alors, mon anvi ki zot kontinyen aplik zot lekor pour ki letan in ariv moman pour zot resevwar pli o grad, pli o promosyon, zot ava osi annan sa konesans pour zot asire ki, premyerman, sa 1.4 milyon kilomet kare ki nou annan konman en pei pour nou sipervize, nou ava kapab fer li byen. Nou Lafors Defans pou rod tou lokazyon pour nou kapab fer asire ki zot ganny plis posibilite pour zot fer training, pour ki zot nivo i monte. E parey osi touletan ganny loportinite pour partisip dan parad, ki Langleter, ki dan bann lezot pei, mon konnen ki a tou moman zot in fer Sesel fyer. Alors annou kontinyen dan sa menm lespri. Laplipar sa wit lyetnan i sorti kot Lafors Defans, Air Wings, e lezot kot bann lafors spesyal, e zot pou kontinyen zot travay parey labitid. Touzour dan sa seremoni promosyon bomaten, Prezidan Ramkalawan ti koz lo sa lensidan ki'n arive avek paviyon zour lazournen Konstitisyon le 18 Zen. Mon pa pou kapab zis pas lo le 18 Zen san fer serten komanter. E la mon anvi dir avek zot spesyalman ki dan militer. Konnen letan ou dan militer, oubyen letan ou dan lapolis, dan nenport lafors sekirite, tou dimoun i kont lo zot. Tou dimoun i anvi, si i annan en dezas, militer i la prezan. Si i annan en dezord, militer ek lapolis devret ede pour refer li. Me selman, an menm tan osi, malerezman, zour i annan en pti fot, dimoun napa pitye. E dimoun i ensilte e tou. E mwan, personnelman, mon'n vreman trouv li regretab ki en pti fot imen ki nou tou nou kapab fer, en pti fot imen, in anmenn kritik sorti kot serten endividi ki'n trouv plezir ladan. E sa ki tris, se letan ou trouv dimoun ki sipoze annan responsabilite dan sa pei, letan ou trouv zot premye pour anvoy premye ros. Mon trouv li vreman tris e mon anvi dir ki sa kalite latitid, fodre enn fwa pour tou nou arete dan sa pei. Annou rod sa ki byen. Annou, kot i annan serten keksoz ki mars mal, annou vini pour nou konpran akoz sa keksoz in mars mal. E an menm tan osi, annou ankouraze. Alors, pour nou bann solda ki ti dan seremoni le 18 Zen, mon anvi dir avek zot, pa les sa bann kritik afekte zot. Zot in fer zot travay, me mon anvi felisit zot. Akoz letan nou'n war ki pou dir i annan en fot, avek tou imilite e avek tou disiplin, zot in koriz sa fot. Tandis ki bokou sa bann dimoun ki'n kritik zot, zot ankor pe viv dan zot prop fot. E nou demande ki zot, zot realiz zot fot e zot omwen demann en apology avek nou bann militer pour lafason ki zot in ensilte nou bann solda. People's National Movement, SPNM, i ofisyelman en parti politik. Dirizan sa parti, Robert Moumou, i dir ki byento zot pou anons bann kandida ki pou debout dan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal. SPNM ti ganny son sertifika lanrezistreman bomaten avek Komisyon Eleksyon. Se Chairman Komisyon Eleksyon, Wendy Didon, ki ti prezant dirizan Seychelles People's National Movement, SPNM, Robert Moumou, sertifika lanrezistreman sa parti bomaten kot biro Komisyon Eleksyon. Sa ti deroul dan prezans bann komisyoner eleksyon, sef zofisye eleksyon e bann manm egzekitif sa parti, parmi lezot. Dirizan SPNM ti osi ganny prezante en kopi rezis voter, e Msye Moumou i dir ki zot kontan ki zot in kapab sirmont sa letap. Sa pour nou i en gran lazwa, an menm tan i en loner pour konsidere ki nou'n kapab pas dan prosedir kot i fer dokiman vin ofisyel. I fer nou en gran loner ankor pour nou osi vin devan konman en group dimoun ki annan sa pei a ker, ki annan lentere Sesel a ker e lentere pep Seselwa a ker. Rezon ki nou'n vin dan politik, se akoz nou konsernen, e nou konsernen spesyalman avek bann dimoun travayer, bann dimoun ordiner, akoz letan nou pas kot zot, nou santi zot lapel, nou santi zot bann demann, zot bann konsern, e nou'n vin lo lasenn pour nou egzakteman dan nou kapasite kapab fer provizyon pour fer zot lavi vin bokou pli meyer. Nou, SPNM, nou committed, parey nou moto, nou manifesto i dir, nou pe donn loportinite pep Seselwa pour annan en gran kontrol dan son demokrasi, annan gran kontrol dan bann desizyon ki ganny pran, e met tou bann dimoun ki ganny elekte oubyen ki ganny apwente pour servi zot, pour rann zot accountable, e anmenmtan annan en sistenm check and balances lo zot. So nou moto manifesto i reste pouvwar dan ou lanmen, se sa ki nou anvi donn ou, redonn ou kontrol lo ou gouvernans, resours e tou keksoz ki sa pei i annan. SPNM i uityenm parti politik ki'n anrezistre ziska prezan, en prosedir ki pa fasil, parey Chairman Komisyon Eleksyon Wendy Didon i fer remarke. Lo behalf Komisyon Elektoral, nou ti a kontan felisit sa nouvo parti pour zot komitman, pour zot determinasyon, pour zot navig atraver sa prosedir ki nou konnen i pa fasil. Zot in debout kapab comply avek tou bann prosedir legal, tou bann demann legal, e tou bann lezot demann, zot in pas atraver tou sa la. Pandan sa 3 mwan la, zot pou vreman busy, lefe ki zot in fek lanse. Nou annan zis pour demann zot, pour zot fer sir ki zot fer keksoz, zot travay ki zot annan pour zot fer dan lape, kot zot foster sa lazwa dan whatever ki zot fer, e kot zot respekte bann lalwa, respekte bann lareg, bann prosedir ki annan an plas. Tou dimoun, tou stakeholders i bezwen pe zwe zot rol pour nou kapab arive fer sa eleksyon byen comme il faut. Dirizan SPNM i dir ki zot pou debout dan eleksyon prezidansyel e osi pour Lasanble Nasyonal. I annan set lezot parti ki'n deza anrezistre, sa i Lalyans Demokratik Seselwa, LDS, United Seychelles, US, One Seychelles, Seychelles United Movement, SUM, Linyon Nouvo Sesel, LNS, Mouvman Lavwa Seselwa, MLS, e Parti Laliberte. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, i dir ki i pa'n vin devan letan ti annan sa amnesti lo zarm akoz i ti annan lotorizasyon pour annan zarm kot li. I dir prosekisyon pa'n devwal tou dokiman ki i bezwen pour son defans e parmi i krwar i annan sa dokiman lotorizasyon. Nou a rapel ki Prezidan Ramkalawan ti donn en amnesti ant le 16 Out ziska le 23 Out 2021 pour sa ki annan zarm ilegalman vin rann san ki zot bezwen ganny sarze. Msye Valabhji i dir ki dan sa deklarasyon amnesti, i dir ki dimoun an posesyon firearm and ammunition without any lawful authority, sa ki annan zarm san okenn lotorite legal, me li i ti annan lotorite legal. I azoute ki i annan bann levidans ki prosekisyon pa'n devwale e i krwar ki sa lotorizasyon i parmi. I ti osi donn levidans ki biro Prezidan ti otoriz lenportasyon sa bann zarm e ki SPDF in peye. En lot lenformasyon ki dapre li prosekisyon in kasyet i ki zofisye FBI ek militer Britanik in partisip dan lafouy kot son rezidans Morne Blanc. In montre kopi en warant pour lapolis ek ACCS fer lafouy pour rod dokiman ek lekipman elektronik Morne Blanc, me napa warant pour FBI ek zofisye militer Britanik pour fer lafouy kot li. Avek sa bann levidans ek deklarasyon parmi lezot, Msye Valabhji i dir ki i pe etabli labaz avan ki i konmans idantifye bann zarm ek aminisyon ki lapolis i dir in sezi kot son rezidans Morne Blanc. Ozordi i premye zour sa konpetisyon laboks ki'n ganny organize alokazyon Lazournen Nasyonal. Sa konpetisyon pe fer kot Paradise Arena e la aswar senk bokser Seselwa i ekspekte bataye kont bann zwer sorti Moris, Lenn, Sri Lanka, Larisi, Sid Afrik ek La Réunion. Sa konpetisyon pe fer pandan 3 zour e tou le 3 zour bann match i konmans 7 er diswar. Nou zournalis spor, Yuri Beka, i kot Paradise Arena an se moman, kot i pou donn nou en pe detay lo sa ki pe arive laba. Yuri, bonswar. Donn nou en pe en apersi kwa ki pe arive dan sa premye zour tournwa. Bonswar, byenveni isi kot Paradise Arena, kot konpetisyon laboks ganny organize par Seychelles, par Tide Seychelles, avek Federasyon Laboks Sesel ki pe fer isi lo Paradise Arena. E zisteman, la nou'n ariv dan nou trwazyenm konba. E premye konba, ti annan Seselwa ki ti pe fer fas kont en Morisyen. Sa se Tyron Jamvol, me Tyron pa'n reisi ganny son konba, i perdi 5 lo 0 kont sa Morisyen. Apard ki Tyron dan sa konpetisyon, pou osi annan Tino Gabriel, Ashid David, Kiram Laporte e Jade Micock, sa i bann bokser Seselwa ki pou an aksyon ozordi. E apard ki Sesel osi tou dan sa konpetisyon, i annan Moris, La Réunion, Sri Lanka, Lenn, Sid Afrik e Larisi. E parey ou kapab trouve deryer mwan, se Tino Gabriel ki pe fer son konba 50 kilo. Li pe lager kont en Morisyen, sa i Mathieu Supamayan. E zisteman, Tino pe met en bon konba, mon kapab dir, ziska ler, akoz parey ou kapab tande deryer mwan, lanbyans i so menm, e i annan en bon pti pe dimoun osi tou ki'n turn out pour sa levennman ozordi, menm si bann match kar final, kot sa konpetisyon pour 3 zour li menm, pandan ozordi, Sanmdi e Dimans. E Dimans pour bann match final, e Sanmdi li pour bann konba semi-final. E la, se parey ou kapab vwar ankor, lanbyans i so menm, e Tino i aktyelman dan trwazyenm round la, i pe lager kont son oponan Morisyen. Tino li, i dan kwen ble, parey ou kapab vwar deryer mwan. E vwala, mersi Yuri. E byensir nou pou annan plis reportaz lo sa tournwa pandan sa prosen 2 zour. Byento servis Kordgard Anse Aux Pins pou bouz dan son vye batiman. Sa i an rezilta serten problenm striktirel avek sa batiman pli nouvo. Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, i dir kontrakter ki'n fer travay renovasyon lo sa vye batiman pou remet lakle avek lapolis apartir sa Lendi le 23 Zen. Sete an Zilyet 2017 ki Kordgard Anse Aux Pins ti bouz son servis sorti dan sa vye batiman dan sa enn nouvo ki ti annan plis lespas e osi pli modernize. E la, apepre 8 an pli tar, servis Kordgard Anse Aux Pins pe al rebouz dan sa vye batiman an rezilta serten problenm striktirel avek sa enn nouvo. Zisteman, depi tar lannen pase, travay renovasyon ti'n konmanse lo sa vye batiman ki'n la pour anviron 60 an. E la ki travay in konplete, sa batiman in pare pour rekonmans deservi lakominote Anse Aux Pins, Cascade, Pointe Larue ek Au Cap. I annan en pe problenm avek sa stasyon pli nouvo. E lotorite i okouran, SIA i okouran. E nou, nou'n vwar pour dir nou bezwen very soon, very soon la, sorti dan sa enn main, al dan nou enn avan. Pour nou fer marse sa vye Kordgard. Me servis pou parey, servis pou parey, i zis sa lot building en pe pli gro. Me zis i annan en pe problenm avek. So nou bezwen servi sa en pti pti. I osi dan plan lapolis pour kontinyen mentenir e servi sa bann vye batiman Kordgard, parey dan ka Anse Aux Pins, Glacis e osi Baie Ste Anne Praslin. E touzour kot i konsern bann diferan lenfrastriktir lapolis, Komisyoner Barbe in fer resorti ki i annan travay ki pe ganny fer lo lezot batiman pour asire ki kalite servis ki lapolis i donnen i alaoter. Nou bezwen improve en pti pe nou lenfrastriktir. Par egzanp, nou konnen pour dir nou pou annan Kordgard Perseverance ki pou fer, e nou annan en oter ase normal, ase modern. Nou annan nou Marine Police building ki pe al ganny fer, li osi modernize, ekipe e tou sa, ki nou pe ganny sponsor. Nou annan Kordgard Baie Ste Anne Praslin, ki nou pe gard the existing Kordgard, par egzanp, pour Anse Aux Pins, Baie Lazare osi, Glacis. Nou pa oule zis fer building nef pour nou bliy en pti pe kot nou sorti. So nou pou kit en pti pe sa, nou pou kit en pti pe, zot a vin en pe, a vin bann police post, me nou pe viz ver moderniz nou bann striktir pour nou building osi tou. Si tou i mars byen, apartir semenn prosenn, kontrakter pou remet lakle sa vye batiman Kordgard Anse aux Pins ki travay renovasyon in fini konplete avek lapolis. E se avek sa ki nou'n ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon wikenn.